24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia awe 29 di juli. Awe ta un djamars, un felis dushi djamars akinan na Noticia di 90 Grado bo kompas den noticia. Awe nos ta bai tin diferente temanan interesante y manera semper mi ta invita boso pa WhatsApp mi na 568 9000. Bo por haya nos tambe riba Facebook, Instagram, livestream y tambe cable canal 432. Mi ta bai kuminsá di biasen aki, ami ta Jenny Rey y ku nos titularnan di awe. Turistanan ta skohe kada bes mas pa keda den kas òf apartament. I tambe 40 aña di parlamento ta bira un momento pa reflekshon. 11 studiante di API ta logra haña stage den exterior. Y tambe den seccion di internacional nos tin un update pa loke ta trata e situacion cu ta birando cada bes mas tenso ayanan na Gaza. Y tambe na New York ta tin un tiroteo mortal den Midtown Manhattan. Y manera semper nos ta bay tin mas noticianan local, mas noticia internacional y tambe nos noticia educativo y positivo. Recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y cu ora pasa na New India Assurance pa asina bo informa bo mes pa tur loke ta trata seguro nan importante. Entre otro, seguro di cas, seguro di auto, New India Assurance ta un compania pa tur dia y tur situacion. Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi. Move p'e miho version di bo mes einan na Cuts and Curves. Y tambe, si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura, pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y arma bo pan. Tambe bo por pasa einan na Garden Fresh. Caminda nan tambe tin hopi cumindanan saludabel pa bo scoge for di nan, entre otro wrapnan, bowls, salada, smoothies. Pasa bo por pasa anytime, pasobra nan tin breakfast, lunch y dinner for di ocho or di mainta te cu nuebe or di anochi. Y ainda pa haci bo bida mas facil, Garden Fresh tambe tin nan Garden Fresh Meal Plan cu Gigi to Go, pa asina bo ricibi bo cuminda te na bo man. Asina cu pasa eynan, yama nan. Y tambe bo por pasa na Anchor Fish y einan bo ta haña e piská lokal fresco fresco. Nan ta keda dilanti terminal di crucero. Bo ta ricibi 25% di descuento como lokal y tambe un pan batí hasá cu keshi gratis acerca si bo menciona 90 grado. Y pa un bon koffie fresco, bo mester di haña esaki geroost aki mes na Aruba. Y Coffee Break ta haci esaki pa bo. Na final di Caya Grande nan ta situa, net na banda di e botica. Bo ta haya nan cu un diferente, un menu diferente di diferente koffienan y di cumindanan pa asina bo por disfruta. Y laga nos continua cu nos prome noticia di awe. Turismo ta evolucionando mundialmente y un tendencia creciente ta e preferencia pa Hür kas i apartamentnan na lugar di hotel. Aruba no ta un eksepshon i segun ceo di ata Ronella Cruz, aki tambe ta mira un oumento den e tipo di bookingnan aki ku su propio dinámika i impakto riba e sektor. Pa Aruba sigur nos a mira tambe un kresementu Den e kategoria aki por bisa ku kisas esaki lo por ta rondó di 5500 a 6000 bisa propiedat òf units ku ta wòrdu ofresí ku bo por kategorisá komo short term vacation rentals. Sin dubidá ku esaki ta inkluí tambe, entre otro den kaso di Aruba ku tòg ta signifikante, ta inkluí tambe kondominio. Te menta un ehèmpel pa siña Splika kiko esaki ke men. Ora ku nos wak e sigura oferta kresiente bo ta klaro man den man ku esei ta sigur mas hende ku ta skohe pa keda einan. Si mi wak e sifra esnan e ori i mi a bai bek den e sifra i mi a koi e aña 2015. Dikon 2015 ta ora ku nos ta tin e fenomeno di Venezuela ku ta raspa kubos, hendenan ku ta ta binkinan pa saka dòler. E aña einan nos a mira un crecimiento basta significante di hendenan cu ta bin anto ta keda na un apartament pa nan haci esey. Ke men e aña einan mi por mira cu 33% di esnan cu a bishita Aruba den aña 2015 ta ta keda na un short term vacation rental. Si mi wak aña pasa e ta e mesun 33%. Pues den relativo, relativamente, Den término di total di akomodashon i eskoho, bo por mira ku el a keda ku e representashon einan, pero klaro esaki ke men ku e kategoria di akomodashon aki a krese, pero hotèlnan tambe a krese. Segun CEO di ata Ronella Cruz, ta E preferencia creciente pa cas y apartamentnan ta refleha un dinámica nobo den turismo. E tipo di hospedahe aki ta inclui opcionnan tanto mas barata como luhoso. Aruba a mira aumento den esaki, specialmente despues di pandemia. Y e industria ta sigui ahusta na e cambio aki. Desde di 2005 nos tin por ehempel St. Regis, nos tin Ritz Carlton, bo tin tambe Embassy Suites ke bini cerca, bo tin awor aki Joy, Joya, bo tin Secrets ke men e e representacion di hotelnan tambe a crece. 2019 prome ke pandemia cuanto hende nan ta paga pa keda na un short term vacation rental, esaki a subi durante ultimo añanan. E aña pasá un hende a paga averahe 282 dòler pa keda na un short term vacation rental. Si bo wak e sifranan di AHATA aña pasá, kisas AHATA su preis averahe di loke hende a paga tabata ta 70 dòler mas o ménos mas ku e short term vacation rental. Dus esei ta un otro dato tambe. Pasobra e kategoria di akomodashon aki ta inkluí akomodashonnan barata. pero tambe akomodashonnan di luho. E grado di okupashon tambe ta interesante pa pa kompará. Por lo general, pa hotèlnan tin un grado di okupashon di entre un bisa 75 a 80% durante un aña i por lo general short term vacation rentals tin un grado di okupashon di rondó di 55% a 60%. All in all, Mi ta kere ta un sigur un kategoria importante den e totalidat di loke nos ta ofresé i bo mester tine tambe komo parti di bo oferta. Pa nos e ta importante pa tin un balansa, pues en bèrdat e tin su derecho di eksistensia i bo mester tin esaki komo oferta, pero e no mester bira algu ku ta bai dominá tambe den término di akomodashon. I nos ta para mirando tambe e fenómeno di Sí, ku sierto barionan bo ta pèrdè esensia di biba den un bario. Ya, e ta turista mesklá ku lokalnan, nada malo, pero mi ta kere tur kos mester ta den sierto, ban bisa, grado. E oferta di kas i apartamentnan ta habri oportunidatnan pa diversifiká turismo i trese mas bida den e sentro di siudat. Aunke esei ta positivo pa Aruba, e ta enfatisá ku E hospedahenan mester ta di bon kalidat. Aktualmente ta wòrdu kalkulá ku entre 60 i 70 miyon florin den belasting no ta wòrdu kolektá for di e sektor alternativo aki. Nos ta rekonosé tambe ku hopi hende di afó ta juist esun ku ta kumpra propiedatnan i mester tin kere mester bin ku regulashon pa ku esei tambe i mester bin ku regulashon i mehorashon den maneho pa asina bo Tambe acapará tur e impuestonan i entrada pa pais Aruba debidamente. Ata a caba di haci análisis i nos ta kere cu entre un 60 miyon a 70 miyon florin no ta wordo colectá actualmente como parti di ora bo calculá solamente e toeristenheffing, pues e loke a yama anteriormente ta ta yama room tax. Mi no ta ni papiando di otro impuestonan, por ehempel environmental levy, por ehempel otro tipo di impuesto, pues solamente na toeristenheffing bo por ta kisas perdiendo of no colectando entre 60 y 70 miyon florin. Y esakinan ta cosnan cu mester su atencion, ata a reuni cu dem recientemente y manera semper nos a ofrece pa facilita y yuda den esaki. I nos tin un reunion pa sigui riba e tópiko aki, 11 di ougùstùs. I nos tin un plan, un business plan manera nan ta bisa, ful kla. Por sierto, bou di gobièrnu anterior a traha riba esaki, un komishon kompleto a traha riba esaki di mehorashonnan ku nos por introdusí pa asina kolektá impuestonan mihó, pero tambe regulá e sektor tambe di un manera mas mihó. E tabata Ronella Cruz, CEO di ata. De otro tema, tur fraccion den parlamento a ser acerca pa e iniciativa di e presidente pa celebra 40 aña di existencia di parlamento. Awo segun lider di fraccion di PPA, señor Otmar Oduber, esaki ta un momento oportuno pa reflexiona riba e trabou di e institucion y su funcionamento durante e ultimo 40 aña. Nos a wòrdu aserká den e kaso aki dor di presidente di parlamento pa ku un bon inisiativa. 40 aña ku parlamento ta bai selebrá su eksistensia, mará naturalmente na nos Stadsaparte ku ta un momento di reflekshon hopi grandi. Mi ta kere ta un momento debido, manera ta bisa den historia, pa para un rato keto, apesar di ku nos ta sostené e intenshon pa rekonosé naturalmente un hóben ku a destaká durante e aña. E frakshon di PPA ta para pa esaki. Mi ta kere ta hopi na su lugá tambe. tambe pa nos no wak solamente como un parti festivo, pero wak naturalmente den e 40 añanan yong cu nos tin como pais, pa nos ta critico y den e caso aki nos auto evalua nos mes kico ta pasando den sala di Parlamento di Aruba. No ta un Parlamento di Aruba cu ta eficiente, no ta un Parlamento di Aruba cu ta duna loke comunidad di Aruba, e pueblo, e votador a duna como tarea, trabou nesnan cu ta den Parlamento di Aruba. Nos ta mira cu ta bay awor aki na casi kico shete luna cu un eleccion a pasa, practicamente seis luna cu bo tin pa e dos partidonan cu ta den gobierno ta negociando sinta na mesa cu nan, cuatro luna cu nan ta den gobierno. Hopi biaha nos ta scucha ta worde bisa si, pero ta nos tin tres luna, nos tin cuatro luna. Segun mi ora bo ta un partido serio bo ta prepara bo mes, bo tin un programa, no ta cuestion di ora bo drenta y ora bo tin evalua, sino bo tin tur cos cla prepara pa goberna, no ta e ora ey bo ta bay cuminsa plania pa goberna. Y si bo mira e rol y ey ta caminda cu mi ke bay di parlamento, caminda bo ta mira 12 persona den parlamento, puntra bo mes como pueblo kico e 12 representantenan aki di e pueblo a significa pa bo durante e ultimo seis lunanan aki desde e eleccion cu nos ta awor tin. Puntra bo mes si bo a mira nan haci preguntanan critico, si bo a mira nan trece puntonan dilanti cu ta haci un diferencia den bida di nos hendenan. Otmar Oduber a expresa cu e manera di haci politica, gañando pueblo cu informacion eroneo, ta un falta di respet, specialmente p'e pensionadonan den e caso aki. Segun Oduber, fraccion di PPA ta propone un comision pa evalua si Parlamento ta realmente trahando den interes di pueblo y den un manera democratico. E epoca di haci politica unda bo ta trece informacion eroneo, bo ta engaña esnan cu a vota pa bo. Nos a bis'el den e dia aki, bo a bisa pensionadonan aki na Aruba cu ta mas di 20 mil hende cu bo ta duna nan shete shen florin. Bo no a bisa nan ningun momento, bo sa, ey mi ta bin duna bo 250 awo, djey mi ta bay wak ken mi ta duna 200, pasobra aparentemente no ke duna tur tampoco na januari 200 florin. I leu di e shete shen florin. Bo a bisa den kampaña i tur partido a bis'é, Tende, mi ta bai duna tur penshonado nan remedinan bek, 100% di e lista. Bo no a bisa nan, tende, no, pasobra tin algun remedi ku si e komishon di gobièrnu no ta haya ku nan ta adekuado, bo no ta bai pone. Bo no a bisa nan, tende, nos konstitushon ta bisa ku tur hende tin derecho igual. No por eksistí un azv kaminda ku loke abo tin un malesa di dje ta wòrdu kubrí, pero loke ami tin e malesa di dje ku mi no a skohe p'e no ta wòrdu kubrí. Mi tin gelijks. Beginsel den djele, nos constitucion ta prescribi esaki y ora bo mira e funcionamento di parlamento y ey ta caminda cu mi ke bay, mi lo kier a mira for dje voorzitter, nos crea un comision di evaluacion di parlamento, dje trabou, si di berdad nos ta democraticamente bezig, si bo mira decisionnan cu ta tuma lugar ultimo den parlamento, si di berdad nos ta controlando gobierno, si nos ta participando y si parlamento su su staff. Personeel ta trahando eficientemente, si nos ta produciendo for di Parlamento loke comunidad di Aruba ta desea di nos, si e trabou cu ta wordo haci di parlamentarionan ta cumpli cu e salario cu nan ta ricibiendo na e momentonan aki. Mi tin cu duna honor y reconocimento na señor Dowers cu riba e preguntanan cu mi a hacia pa loke ta trata e caso di Eden Delanoy y Cuerpo Policial netjes a bin den un vragenuur, despues a hasta manda por escrito loke el a priminti, te men petje af, bo tin cu duna reconocimento tambe, pero voor de rest niun contesta mas, niun respet pa Parlamento. Y tambe den otro noticia, durante fin di siman e evento di wega crioyo Bon Cune a tuma lugar na centro di bario Dakota, organisa pa Club Boneriano como parti di nan esfuerso pa fundraising. Segun presidente Gregory Goedgedrag, ku yudansa di pueblo, tur debe a wòrdu pagá i e promé entrada ku ta bin lo wòrdu dediká na restaurashon di edifisio na San Nicolas siguientemente. Fundraising event ku yama Bon Kuné, anto nos a organis'é aki na sentro di bario Dakota, anto nos tin e wega ku ta algu típiko di Boneiru ku Kòrsou. Anto nos ta hasiel especialmente pa nos por rekoda fondo. Nos tin pensa pa otro siman nos hasi un akshon di limpiesa. Anto esaki lo ta un bon aporte pa nos por paga e ekipo pa nos por hasi e luga limpi. Komienso di aña ke pensamento ku nos ke organisa un gospel festival dia prome di yüni ku ta net seis un ban bisa un aña ku nos a lanta e komishon nobo. Anto ku e Gospel Festival ei na Sentio Bario Brasil nos a gana un gran fondo. ku nos a logra paga tur e debenan ku Club Boneriano tabata tin. Anto tur esakinan nos a heredá, pero ku e aktividat di e Gospel Festival nos a rekordá e fondo nesesario pa nos a paga e debe kompleto. Kende awor aki Club Boneriano no tin debe, awor aki Club Boneriano tin e tur fondo ta pa nos invertí den limpiesa. Club Boneriano ta sigui ku su proyektonan. E djasabra dos di augustus lo tuma lugá un limpiesa general na e club i tur hende ku kier yuda mas ku ke yuda ta mas ku bon bini. E próksimo evento grandi lo tuma lugar dia dieskuater di sèptèmber na Dakota ku un selebrashon di Dia di Boneiru, Incluyendo wapa den e cañanan di Dakota cu ambiente di Simadan. Nos ta spera cu dia dieskuater di september aki na Centro di Bario Dakota mes nos ta bay tin celebracion di Dia di Boneiru. Anto nos ta bay den cayanan cu Simadan kemen bin pa bo balia pa bo wapa. Anto nos ta spera tambe e dia nos por haña bon fondo. Pa nos por invertí den Club Boneriano. Pasobra otro aña nos ta bai selebr'é na Club Boneriano. Ta pa otro siman djasabra nos hasi un akshon di limpiesa pafó pa nos por, e no ta bai dura largo pasobra mi ta kere ku nos kuminsá shetor i mei di meinta por te pa nuebor dies or nos ta kla. Solo ta kayente pero nos ke hasi e limpiesa pafó. pa nos por duna e lugá un facelift. Si tur komersiante, tur tur ku a yuda nos. Mi kier a gradisí tur persona partikular ku riba nan mes a hasi un donashon òf nan a trese algu, hasi un gesto i tur e hendenan ku a papia bon ku nos, motivá nos. Mi kier a gradisí boso di kurason i mi ke pidi bosonan. No stòp di yuda nos, no stòp di motivá nos, so nos mester di boso pa nos por logra e meta aki. API a logra manda un grupo di djesun hoben pa haña stage na exterior den sector di horeca. E programa originalmente ta un soño di un docente cu tabata di spera pa manda un of dos studiante, pero a supera tur expectativa. Maki eigenlijk ta un soño prome. Ora ku nos haya e prome eigenlijk nos a pensa ta un of dos mucha por a bai. Pero mi ta kontento ku e PA nos a bringa i nos a manda eigenlijk djesun mucha e aña aki. I den futuro nos ke pensa di manda binti i e programanan internashonal ku esaki ta un di nan, esaki ta siye pero nos tin Erasmus tambe, tin esunnan di Ibero Start tambe. Nos ke pa trinta pa kuarenta mucha pa aña bai afó. Anto loke loke nos a ripará ta ke ta yuda e muchanan den un manera hopi kontrolá, pasobra nos ta zòrg bisa basically tur kos pa nan, ke menos nan no ta bai riba nan mes, nan ta bai nan ta bai nan lugá, nan ta haya nan trabou, nan ta haya nan kos. Anto dor di kontrol'é nan por siña hopi mas i nan por weta hopi mas positif di bai afó. I e ta nos sa tambe ke ta kambia nan. Un hende ku bai afó siña afó, traha afó. Ora e ta bin e ta bin ku ful un otro eksperensia. Hopi biaha na industria na Aruba loke ta pasa ku nos hendenan ta nan no ta haya chèns di bai afó. Keda binti aña nan ta keda sous chef òf nan ta keda den front desk. Esaki no, bo haya un chèns di bai afó us'é paso e ta habri bo mente i ora bo tambe tin eksperensia di di tabata afó. P'esei sia ta duna nos, klaro sia ta pa Hulanda so, pero awor Erasmus ta duna nos bisa pa ful mundo i nos tin Caribe tambe. Pa nos ta nos goal ta pa tur mucha ku ta willing haya chèns, nos no ta wòri si bo por òf no, nos ta zòrg e ta e ta un beurs, mi ke bisa hopi importante e ta un beurs ke muchanan aki no tin niun gastu un beurs pa nan, eksperensia ki nan por hib'é i nan tabata afó nan a wak kon e trabou ta, mayoria a traha no, ke men tur ta traha afó. Primer nan por papia y bisa con e ta y afo nan sa e ora cu cambio no e cultura entonces esey nos ta bisa cu pa e pie ta un un experiencia hopi grandi pa nan tin. Docente di APE, Andres Geerman, ta bisa cu e experiencia den exterior ta habri mente di e studiante y ta duna nan un bista riba otro realidadnan laboral. Por ehempel, na Europa, si un restaurant no tin suficiente personal, E ta sera temporalmente pa mantené kalidat di servisio. Un enfoke diferente cu e custumber di akinan di nos localnan. Segun señor Geerman, hopi empresa kier trahadó, pero no ta prepara su personal pa traha mas eficiente. Si nos bai na e parti tecnologia ta cu e lugar n'e nan ta traha cu hopi menos trahadó. Tin cu bai siña con pa ta eficiente un trahadó. Y nan mi ta lesa hopi, hopi compania ta bisa nan mester trahadó. Nan no ta prepara nan pa haci mas trabou. Tin cu wak cu menos. Mi ta duna un voorbeeld. Tin di nan a traha den cushina por ta tin dos kòfi pero nan ta saca shen comida. Pero bo mester ta full prepara. Hopi lugar ya bou dor di no trahadó. E restaurant ta traha cinco dia so. Nan ta duna e trahadónan dos dia liber. Pa nan sa ku nan tin nan pa sinku dia i nan ta duna top service. Ke men e parti ei teknologia klaro ta yuda si nos wak tin di nan ka traha na hospital of na inrichting nan ta traha full otro ku teknologia. Pero esei tambe ta bin na Aruba. Di parti di e mester esei ta ku ami Mi por bisa siña full afó. Aruba tin, Aruba tin un bunita bachelor's program akinan, nan tin, nos tin master programs akinan, pero tòg mi ta haya ke mucha estudiante mester eksperensiá kuater aña por hay'é, por yega te na su master, ke men e gasto p'e ta baha pasobra mi tin studiante awor ke mi konosé hende ku nan ta haya papel hopi di setenta, ochenta mil paga na Aruba pa un master i si nan a bai Hulanda sa papia di euro. Ke men bo ta papia kasi un prei un preis di un kas. Ke men bo investment mester wordo ègt mirá bon, ègt ku bo ta kla p'e i ègt bo ta prepará p'e. Anto e programanan aki ta yuda bo di, ounke ta tres, kuater luna, pero e ta prepará bo tòg pa hasi choicesnan ku no bo ta regret. Pasobra hopi mucha piká bo a bisti bia nan ta bai, nan no ta nan no sa kiko nan ke, anto e ta bira un gamble ku ta kosta nan un dineral despues. Zij dat Andres Geerman, di docente di API. Y Santa Rosa ta sigui motiva comunidad pa planta. Pero segun Ludwig Rasmijn, cuido di mata riba tereno liber ta mas delicado. Virus, stof y salpeter por afecta crecimiento y esaki ta exigi uso di herment y conocimiento correcto pa prevení e dañonan. Matanan ku nan ta planta den e sistema hidropóniko ta bou di un sombra, den biaha e ta será den un kwekerij òf e ta bou di un kaminda ku tin sombra. Ta bes na un kaminda ku nan no ta haya biento, nan no ta haya muchu solo. Nan kuido ta un tiki mas mihó ku ora bo planta den tereno habrí. Solo ta hopi fuerte, bo tin ku kibra e solo tòg pa bo mata nan. Pero e hendenan ku ta ku tin sistema hidropóniko hopi biaha ta den lugánan ku ta. E sistema ta pone un lugá mas protegí. E sistema ta usa bladgroenten. Tin ku laba bo matanan. Awa nan un tiki pa kita e bladchi pio ora ku bo kosechá. Pa bo us'é bo tin ku laba e produkto promé ku bo us'é. Bo matanan ta den bon ambiente, e mata lo ta bon. Tambe kuido tambe ta importante pa e matanan ta biba bon. Hasta malesa ku si stòf sa tin kaminda nan ta krese. Trese hasta vitamina pa e matanan. Tin kaminda bo ta bisa e stòf tambe ta trese algu ku e matanan tambe tin mester. Bon kuido di bo matanan semper ta duna bo bon resultado. Salpeter tambe ta un. Nos ta un isla ku ta dominá pa salpeter. Nos tin awa tur rònt. Bo ta bai ripará bo matanan ta bai kima. Nos a ripará un ehèmpel di un matanan di guyaba ta hei hopi. Temporada ku tin hopi salpeter e blachinan ta kima. Bo tin ku atrobe konseho tambe snui bo matanan. Mas blachi tin, mas e tin ku bringa, mas e tin ku e tin su fotosintese mester traha p'e kos. Bo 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 dun'e komodidat den sentido bo ta snui nan, e bira menos blachi, menos e tin ku e tin ku bringa loke e naturalesa ta ta dunande. Se trata Louis de Grasmijn di Santa Rosa. Y recordando bo cu Aruba su department store, unda bo ta haya tur cos bou di un dak, for electronica te cu cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Tambe recordando bo cu si bo ta sinti cu e bista a cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa yanan na Optica Moderna, Unda ku nan tin bril pa tur gusto, pa tur hende i den diferente prijsnan. Servisio vap vap ta loke mas nan ta para p'e. Dus hasi bo sita awe mes einan na Optica Moderna i buska bo bril. Nos ta bai un break, pero ora nos bien bek nos tin nos notisianan internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di 1999. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabierna 7 or pa 6 or i djasabra 7 or i mei pa 6 or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek ora exacto ta 12 y 34 y awor aki nos ta bay cuminsa primeramente cu noticia di Gaza. Cosnan ta birando cada bes mas grave um, na Gaza. Organisacion internacional um, apoya pa UN a publica un rapport cu ta bisa cu un situacion di hamber extremo ta desaroyando na Gaza. Segun e reporte, mayoria di e pueblo ta sin cuminda y e cantidad di muchanan malnutri ta sigui subi. Mas cu 20 mil mucha a haña tratamento pa malnutricion fuerte, cu hopi di nan den peliger grandi di fayece. Conflicto continuo entre Israel y Hamas a causa desplazamento masivo, destrui infrastructura y tranca e entrada di ayudo humanitario. Report a pidi un acceso humanitario inmediato y sin obstáculo y un par di fuego pa preveni tur e mortonan of mas morto. Israel a anuncia un pausa di 10 ora pa dia na cierto areanan, pero e situacion ta keda hopi grave. Incredibly grim picture of the Israeli Hamas war. Gaza's health ministry says more than 60,000 Palestinians have died in the 21 months since the fighting started. This comes as a leading international authority on food crises says the region is on the brink of famine. The group is called the Integrated Food Security Phase Classification, or IPC. It says airdrops are not enough and are calling for all aid routes to be open to allow convoys in. The group says if food and other supplies don't get through, there will be widespread deaths. Crystal Goomansingh has more on what's in this report. Well, Katie, this is a very stark warning from the IPC partnership. As you mentioned, it is a multidisciplinary group that is backed by the UN, and it is coming out with an alert today, and we can break down some of the highlights for you. It says that the worst case scenario is currently unfolding. Famine is unfolding right now on the Gaza Strip. It also says that food consumption has sharply deteriorated. ended with one in three individuals going without food for days at a time. Now, that point is something we have heard from other organizations, including the World Health Organization. And it also says that the latest data indicates that famine thresholds have been reached for food consumption in most of the Gaza Strip and for acute malnutrition in Gaza City. Now, even with that, it's important to note that this is not a declaration of famine. It is an alert about the unfolding situation. Now, we have seen and numerous calls from uh, more than 100 aid agencies as well as world leaders calling on Israeli officials to allow for more aid in a organized manner to enter Gaza. Y tambe nos ta bay pa un noticia cu a sali hopi recien um, den um, noticianan na Colombia. Y esaki ta titula Colombia y Venezuela ta crea nan prome zona binacional. Kiko esaki ta nifica? Dia 17 di juli, Colombia y Venezuela a firma un acuerdo pa stablece un zona binacional. Lo tin un esaki lo tin un vigencia di cinco aña y e ta inclui e departamentonan di La Guajira, Cesar y Norte di Santander di parti di Colombia y di parti di Venezuela ta e estadonan di Zulia y Táchira. Segun Maduro, E obhetivo ta pa logra pas y impulsa e desaroyo economico, industrial y agricola. Tambe el a bisa cu paisnan manera China, India, Rusia y Turkia lo ta interesa pa inverti den e estadonan aki. Desde Colombia, di parti di Colombia e gobierno ta busca pa fortalece sectornan manera comercio, turismo, cultura, salud y educacion. Ademas, nan ta bay priorisa proyectonan agroalimentario den productonan manera koffie, fruta, caña y productonan di lechi. Maduro a afirma cu lo tin coordinacion militar y policial pa combati e narcotrafico y gruponan ilegal, pero e ex presidente Uribe di Colombia a rechasa e acuerdo aki pasobra e tabata califique of e tabata sinti cu esaki lo ta un manera di entrega nan soberania. Petro a responde cu e zona cu cu ta busca condicionnan desde zonanan aki ta busca condicionnan digno pa e poblacion di e frontera. E ministro di Defensa, Pedro Sanchez, a aclara cu e leynan Colombiano lo sigui ta aplica na e estadonan aki y cu lo no pone riesgo di nan soberania na e estadonan. Dus laga mi splica un rato, djis pa tin miho comprendimento kico ke men binacional, zona binacional. Des e cinco estadonan aki, tres di parti Colombia y dos di parti di Venezuela, lo comparti gobernacion den tur e cinco estadonan aki. Entre otro, manera nan a caba, mi a caba di menciona, nan lo comparti loke ta trata e trabou policial, pa asina nan por combati kriminalidat na e fronternan. Entre otro, nan lo kier kombatí strukturanan manera ELN, FARC i e Clan del Golfo ku ta operá den ámbos pais. Dus nan a sera e ora e statnan aki hasié binashonal pa asina nan por tin e grupo kriminalnan aki na e frontera kontrolá i pa nan por kaba ku nan manera di operá. I tambe ayera un kaso ku a hala hopi atenshon na New York ta di un tiroteo mortal den Midtown Manhattan. Un atakante solitario a mata cuatro persona prome cu el a suicida su mes den un edificio na Avenida Park Manhattan durante peak hour ayera djaluna. Esaki ta e tiroteo mas mortal na New York den e ultimo 25 añanan, asina nan a califique. E sospechoso ta Shane Devon Tamura di 27 aña cu ta biba na Las Vegas y a conduci bay New York Na edifisio ku ta e sede korporativo di e Liga Nashonal di Futbòl Amerikano, NFL, i Blackstone. Segun outoridatnan, nan a haña un nota, un papel, di suisidio den su sako. unda ku e ta ekspresá su desagrado pa e NFL i el a bisa ku e ta sufri di ensefalopatia traumátiko króniko. Esaki ta un enfermedat relashoná ku gòlpinan risibí na su kabes. Awor Tamura, Shane Devon Tamura, tabata un eks hungadó di futbòl amerikano kompetitivo. Outoridatnan ta sigui investigashon pa motibu di ku nan kier sa presis kiko ta e motibu di e akto aki. Bueno, son más de las 8 de la noche. Esta es una noticia en desarrollo, más de las 8 de la noche en Nueva York, cuando ah, más temprano la policía activó todo un operativo de búsqueda de un hombre que esta tarde disparó contra al menos un oficial de policía y dos civiles. Esto en un edificio corporativo de oficinas en el centro de Manhattan. Así lo han informado dos fuentes de policía. Más temprano, la policía dijo que un hombre con un rifle largo fue visto entrando al edificio. El FBI respondió a este incidente. A esta hora le actualizo ya que eh, el Departamento de Policía de Nueva York dice que el tiroteo en Midtown Manhattan, en el centro de Manhattan, quedó ya contenido. El incidente fue contenido y el atacante fue neutralizado. Se cree que este atacante fue hallado muerto en uno de los pisos del edificio, más arriba del piso 30 de esta torre, que serían de más de 40 pisos. Exactamente ese edificio, ubicado en el 345 Park Avenue, alberga las oficinas corporativas de la Liga Nacional de Fútbol Americano y también de Blackstone, que es esta compañía gigante global de inversiones. Esei tabata e promé reportahe ku a sali una bes ku e informe aki a sosodé ayanan na Manhattan. I laga nos skucha awor aki un press conference ku tabata tin awe mainta. The shooter is believed to be Shane Tamura, a 27-year-old male with a Las Vegas address. The vehicle he exited is registered in Nevada to Mr. Tamura. Inside of that vehicle, officers found a rifle case with rounds, a loaded revolver, ammunition, and magazines, a backpack, and medication prescribed to Mr. Tamura. The vehicle was searched by our bomb squad and found to be clear of any explosives. The initial investigation shows that Mr. Tamura's vehicle traveled cross country through Colorado on July 26th, then Nebraska and Iowa on July 27th, and then in Columbia, New Jersey as recently as 4:24 p.m. today. The vehicle entered New York City shortly thereafter. According to our law enforcement partners in Las Vegas, Mr. Tamura has a documented mental health history. His motives are still under investigation, and we are working to understand why he targeted this particular location. Manera menshoná esaki ta un investigashon ku ta bezig ainda pa haña sa pakiko Shane Devon Tamura a ataká nan, pero manera nos por a mira kaba ku den su karta di suisidio el a ekspresá di tin un enfermedat relashoná ku e gòlpinan ku el a risibí na su kabes dor di ta un eks hungadó di futbòl amerikano. Awor a yega di sali dokumentarionan tokante e kasonan aki ku e hungadornan di futbòl amerikano profeshonal ta haña asina hopi gòlpi durante di nan weganan den nan kabes ku nan ta haña e ensefalopatia traumátika króniko. Hopi biaha nan ta sufri diferente kosnan dor di esaki, entre otro skizofrenia, nan ta bira agresivo i nan ta sinti ku Kisas hopi biaha e e e e problema aki ku nan ta haña dor di hunga asina hopi e deporte aki no ta algu ku NFL ta para p'e. NFL di su banda ta sinti ku e ta un risiko di hunga e deporte aki i nan ta paga nan hopi plaka kaba pa e risiko aki ku nan ta tuma. Ta di lamentá, pero klaro mester investigá ainda mas a fondo e motibo eksakto di e tiroteo aki. Den un otro noticia na Inglatera, caso di cancer na Inglatera lo subi drasticamente pa 2050. Caso di cancer mundial a yega di 870 mil na aña 2022. y por yega te na 1.52 miyon pa 2050, principalmente pa motibo di obesidad den populacion y embehecimento. Morto causá pa cancer por subi di 760 mil pa 1.37 miyon hende. Expertonan ta bisa cu 60% di e casonan ta prevenibel si hepatitis B y C ser controla y uso di alcohol wordo reduci. E comision ta recomenda mas vacunacion contra HBV, control medico universal y reglanan mas stricto contra promocion y prijs di alcohol. Y di otro noticia na India, un baby di un aña a sobrevivi mordi di un cobra na Bihar despues di a mordele bek. Asina mes, manera bo scucha. Un baby chikito, un mucha chikito di un aña na Betia Bihar, na India, a logra sobrevivi un mordí di un cobra despues di a morde e cobra bek y a ricibi cuido medico urgente a pesar di sintomanan di veneno. Expertonan ta alerta cu encuentronan cu e serpientenan ta aumentando n'e momentonan di temporadanan aki dor di hopi awacero, pasobra e awacero aki ta afecta nan habitat y nan ta bin ariba sali bin unda cu e hendenan ta. E recuperacion di e baby a causa hopi sorpresa den e comunidad. If you think toddlers only battle nap time, wait till you hear about Govinda Kumar. This is the story of a tiny hero facing one of India's deadliest snakes. Brace yourself. Picture this, a sunny afternoon in rural Bihar, India. Two-year-old Govinda Kumar is just playing outside when a three-foot-long cobra slithers into his yard. Suddenly, the snake wraps itself around his tiny hand, venom ready, danger everywhere. But instead of freezing or crying, Govinda does something no one could believe. In a move that stunned even his family, he bit the snake right on the head. Yes, really, he bit a venomous cobra, killing it instantly. His grandmother rushed over, shocked, and found Govinda standing there, snake in hand. But the drama wasn't over. Just moments later, Govinda lost consciousness. That's when his family sprang into action. They rushed him to the nearest health center, then to a bigger hospital for urgent care. Doctors were amazed. This was a case they'd never seen before. Turns out, some venom did affect Govinda, but not enough to be fatal, thanks to quick medical attention and a little bit of luck. For 48 tense hours, doctors watched him closely, giving him meds and making sure the venom stayed out of his bloodstream. Against all odds, Govinda pulled through. The doctors called it a miracle. His family called it bravery. Today, Govinda is back home, safe and healthy. His story is a reminder incredible things can happen, even in the most unlikely moments. And sometimes the smallest hero has the biggest fight. Imagina bo, un historia sorprendente sigur pa imagina con mucha di un aña ta gewoon morde e serpiente bek. E serpiente ta muri y e meta keda na bida. Laga nos bai pa un noticia nan na Bangkok, Tailandia. Tiroteo na mercado na Bangkok a mata seis persona. Ayera 28 di juli un homber tira varios tiro na un mercado Ortorkor na Bangkok, matando seis persona incluyendo cinco security, un comerciante homber y dos hende muher pa despues kita su mesun bida. Autoridadnan a bisa cu e sospechoso Thais, e yama Thais, tabata disgusta caba cu e guardianan. Polis ta analisando e video di siguridad y si e incidente aki tin conexion cu otro conflictonan di pasado. At least six people killed and two others injured in a shooting incident in Thailand's capital Bangkok on Monday, local media reported. The 61-year-old man opened fire in Or Tor Kor Market in Bangkok's Chatuchak district before killing himself, the report said. Two other women sustained injuries and have been taken to Phaya Thai Phahonyothin Hospital. The gunman was later found dead on a bench inside the market, dressed in a black t-shirt and camouflage shorts, with a rucksack beside him. His identity was confirmed through an ID card and driving license, showing he was from Kong District, Nakhon Ratchasima. According to the Erawan Emergency Medical Center, which monitors Bangkok hospitals, four market security guards and one woman were shot dead. The officials have secured the market area as a crime scene. The police are investigating the motive behind the incidents and whether they are connected to the clashes at the Thailand Cambodia border, as the incident happened so close to the border area. Sena mes oyentenan sa tabata nos noticianan internacional. Recordando bo cu hasi bo cos. De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarhenta di compras local. Paso cu importante ta tambe pa tin den bida esta tranquilidad, paz mental pa bo mes. Y un manera pa bo tin esaki Ta dor di tin bo seguronan na òrdu. New End Assurance ta kla pa kubrí bo i yuda bo ku tur informashonnan di esaki. Dus hasi e paso sabí, kumpra bo seguro wak pa nan ta updated i wak bida ku un sonrisa na New India Assurance. I un otro manera tambe ta ta dor di tin bo salud. Salud ta hopi importante shownan. Dus Cuts and Curves, mi ta rekomendá bo pasa einan te ku dies or di anochi awe pa bo kumpli ku bo meta. Sikiera kana un tiki, mei ora. Ta yuda grandemente pa bo tin un mihó salud. Dus move p'e mihó vershon di bo mes i hasié huntu ku e ayudo di Cuts and Curves. Laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo di awe. E título di e item aki ta Ref di Koral ta mustra señalnan di rekuperashon. Biológikonan marino ta reportá ku ref di koral den sierto parti di e Great Barrier Reef ta mustra e promé señalnan di rekuperashon despues di hopi aña di daño severo. Temperaturanan mas friu den lamá i esfuersonan di konservashon ta yudando ku koral nobo a kuminsá krese. Ekspertonan ta atvertí ku protekshon ambiental kontinuo ta esensial pasobra e ref ta keda frágil i por fásilmente bira afektá un bes mas pa kambio klimátiko i otro faktornan ambiental. Un ref saludabel ta fundamental pa sostené bida marino, protehá kosta kontra olnan grandi i mantené e turismo marino. Esaki ta enfatisá Kon hopi komunidatnan lokal, internashonal, mundu henter tin di pèrdè si refnan no ta ser protegí. I den un notisia positivo, baby milagroso di Iowa ta selebrá su promé aña. Asina mes, baby milagroso awo dikon? Awo na Iowa, Nash King, rekonosí pa Guinness World Records komo e mucha mas prematuro ku a logra di sobrebibí, ta selebrá su promé añito di bida despues di a nase ku solamente 21 siman di embaraso, 133 dia promé ku tempu. Imaginá bo, 21 siman di embaraso. Kuantu ta e total mas o ménos di embaraso? 40 siman mas o ménos, sí, 40, 42. Esaki a nase kasi mitá. 21 siman e mama tabatin ora ku el a haña Nash King. Su mama, Molly King, a ser hospitalisá n'e límite di e marka legal pa kuido intensivo. Nash a nase dia 5 di yüli 2024, pisando ménos ku un bleki di soda, 285 gram. E dòkternan a duna E sosten médiko inmediato, aunke su posibilidat di sobrebibiensia tabata zero, téknikamente. Despues di 189 dia den hospital, Nash a bai kas na yanüari 2025 i awendia e ta krese normal i su famia ta spera ku ora e kuminsá skol na sinku aña, ya nada lo no por nenga ku e tabata un milager. Segun su mama, Nash su storia ta su fuente di forsa pa nunca perde speransa. Bunita, no? Oyentra masha masha danki pa sintonisa 90 grado bo kompas den noticia. Kombiami un bes mas mañan 10 di merdia aki nan mes na kanal 90 Tambe cable canal 432, bo ta haña nos ariba Facebook, ariba YouTube canal 90 FM. Y tambe corda bo por follow nos pagenan tambe pa keda semper updated cu tur nos informenan cu nos tin pa comparti cu bosonan. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bera! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.